Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fottor Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. گھونگھٹ نہیں کھولوں گی سیاں تیرے آگے، جیرا مرے لاگے سیاں تیرے آگے، گھونگھٹ نہیں کھولوں۔ Ibá óilde, Allah billah. Bokto enkén agi clear cut hotá hoidde. Hotá ki hoidde? Clear cut hoidde báiyain. Tuáñrar loiyóre. Thaim hóraf ni? Gaa tó ekká gom nái ni báiyain? Matá hóraf no goijjó, matá hóraf no goijjó. Iín óilde aziyar hotár hes betar. Nane. Aziya báiyain, ettirani gorí ekká moza loiya, ziyanot mazé bicí moza óibo. Moribo dite mori zaibói. Moijjé de hítar honó ki nái, zará cóhid ói giyói, hítarallá honó sual nái. Añára boni adom de tóra bohút fet fure. Lekin ítarallá fet furani uddú añárar asé gunári. Kiyá hoi faro né? Rohingya Temodor cif zibá asé, híbaye foila mairot mazé 9 Októbor 2016 mazé ki hoilde, uggúa training field ot hoódde, zibá muúnti asé, híba cóhid ói giyói de óile, óiba mozat mazé, tuáñra íbaré át no lagaiyó. Íba mozat. Kende? Cóhid ói giyói de íba mozat mazé. Íbaré tuáñra át no lagaiyó, íba moza gorér. Allar ot giyói íba. Toi tuáñra íbar position nan dóriba de en hoil. Derir hotá yad forer né beggúnottú só. Tóile cis yían hoitó saidde ki, aziyar position honnán, yíanot mazé kiccú moza fone só sai. Ekkán cis óiye de ki, sobse big point, Allaye hoódde ki, zalla ki nái, hítalla añí así. Allar mazé rizik dibar cót, hoyat dibar cót, mootor ottót Allaye ziín kuduruti cis rakí diyé, híinor mazé kafer musolmanor forók no goré. Zaré zedún dibo, hédun dibo, zaré zedún baitté, hédun baitté. Itaré hom, itaré bec no. Zalla ki nái, hítalla Allah asé. Kafer uggúa. Uggúa só, Rohingyaye sairó daotti sira bela bar, sira belar mazé abas no. Sira bela hoilé bela bailé uggúa kuñ kuñ abas ó. Belar abas hondilla? Koñ koñ kuñ kuñ, eilla uggúa abas ó. Lekin Rohingya baad de híbar mazé tar zura diya nái de, híba taror uore tare tare gócile abas ó de. Ibá Rohingyaye zibá bar, ibá tar sára baad de. Tar sára baad de, tar nái ibár mazé. Na? Aijja gura mikká ekká moza loito hoidde, zalla ki nái, talla Allah asé, hoidde Rohingyaye de tar sára bela bar. Kessú maincé. Ene, laik doiya nái, gail doiya beci. Ham goróiya nái, hotá doiya beci. Azad goróiya nái, baizad goróiya beci. Tal doiya nái, kutal goróiya beci. Rohingyar bútore. Toi Allaye só, tuáñra engori laik no goró né? Walla billa. Zibá niki Morna Muhammode thana cókor eçé ekkán military gari, fulicor gari ziyán fúçaiyé, maijjé en hoór tará, híyan sobse age elan hone goijjé? NUG r doñr gini hodó maijjé. Rohingyaye biccác no goré, laik ó no de uggúa, laik no de. Toratori kiyal goré de ki, hone giyé hítarar bútotti ekkán tweet goillé, face goillé, híyanoré unlike dibolla, ulda fulda comment goríbolla. Boi roiyé manúic hodún endilla cíyar dóriyoré. Aziya Allah hoódde, tuáñrar áte ham no goráiyum, kuffaror áte ham goráiyum. Só. Rohingya hédun nái uddúa, zedún ebarot mazé, Twitteror mazé bana like diyé. Keénla? Hédun Rohingya nái uddúa de. Ho million asé Rohingya? 4 million, 5 million? Hé? Hédun like nái uddúa eçé. Kiyá? Borma 50 miliyonor uore. Toi ebbe homor mazé dile 30 miliyone laik dibo. Beci maincé aijjó aró tuai no fade. Post yián Rohingya Times or torfóttu neille de yián post tuai no fade. Gura Bormar mazé 30 miliyon manúice laik dibo de. Kiyólla hítara military re marer de yiánor mazé tara kúci. Hóde tui ekkán gari fuçai faijjós de yián hoddúr sorfaiye hoi faros na añára. Tara hoódde hoddúr sorfaiye añára hoi faros na, gari maijjós, gari fuitte, ekkán de sombotti óile nuksan óiye, ekkán kiccú óiye, kiccú óile kiccú goijjós. Zeçé laik doinna udda nai, zeçé kaman gorí gail doinna asé. Ene Rohingya Times oye ziyán Monnamar mazé ziyán ekkán niki giya goijjé, gari fuçaiye, gari maijjé, sakka faitte, manúic moijjé, dañre óiye, ziín goijjé. Bana híyan hákikot de hétalla, NUG government ore support gore de zedún duniyait manúic asé, bekkúne aiyóre zará fori zane ere, aillar botton suwaki fotti zaton nai ne, añárattú ekka beci deri. Toi bekkúne ai aiyóre hoódde ki, ibár uggúa like do, share goró. Aró hoódde ki, tuáñrar hóti añára yó así, maro bana tuáñra soóiya. Bana soóiya, hontí hoçé. Like doinna manúic nai, uggúa share goróinna manúic nai, uggúa hé zagar uore. Hontí Allaye hon koumor áta like diya abar, ze koum añáráre zindi bosór uijje. Hé? Héinla koume like der, héinla koume share gorer, héinla koume strong, strong, dicár dicár comment gorer, kiyólla? Allah hoódde zalla kiyé nai, ítalla asé. Tuáñrar like oró zorurot no, tuáñrar share oró zorurot no, tuáñrar comment oró zorurot no. Kiyá tuáñra comment lekí no zano? Ekkán zano de yían gail. Ekkán zano de yían ki? Gail. Yían bade ar kiccú nai. Óbi yíano Rohingya hotát gail di zano de. Toi Allaye hoódde, tuáñrar share like hín azai felaiyum añí. Edún like diya faiyum. Ar honó mikká video mazé no dóibo. Sóna. Elai giyói de Twitter haitó zargói de mana gorédde. Ekka like ar noiddo na en hoiyóre. Enken. Allah saile fare. Etalla hoidde ki, tuáñra gura mikká guri ekkán aijja moza lo, ettering guri guri. Kiyá? Shamsiya tabbe di feçai Amerikar mazé. Shamsiya tabbe hoódde zibá niki sujjo loiyóre sole de beil loi. Hone Moge, Mog bagi. Age age Bormaye di feçaito de, ya Bormaye bagi no di, giya no di, tabbe no di feçar ar. Kiyé di feçar de? Moge. Kiyá? Mog bagittí zano giyói, Rohingya Times-or hásiyot hoddúr de, hoddúr ódde, hoddúr óiye de. Tarattú zano giyói de. Tara zettó zaner, hítara ki goijjé de? Inti za. Tui uçé zaiyóre hangor goi, kemot zaiyóre hangor goi. Tui ikká za, ikká za, ikká za, ikká za, manúic ókkole ham gorédde. Mog bagilla buli goré. Kissúye Borma illa gorér, ar kissúye Mogolla buli gorér. Ene, aziya bana, uggúa mairot mazé. Rohingya Times-or agottú lota zano, uggúa mairot mazé. Ekkán yián ekkán gari ya, sadaran cis. Gari héndilla uñra mari mari félai, ódo bout asé. Hé? Héndilla ekkán sadaran cis, híyanor mazé edún like. Háilla zodi Rohingya Times-or aiyóre hóde hóde hottí mariyóre dhikká gorí félaiye bóli. Sadaran mikká gorí hóde itarare 20 zon maijjé bóli en hoilé. Añáráre loiyóre. Hé? Rohingya Times-ore loiyóre matá uore no tulibó. NUG e. Guñça koum híbar 30 miliyon, 40 miliyon maincé, 50 miliyonor dóro na, 10 miliyon tarár uzu asé, military uzu. 5 miliyon military ar 5 miliyon ítarar family. Ken? 5 lak military, bekkúne mili dóro na, 5 miliyon asé. Te baki ín beggín Rohingyar uzu no zaibo, Rohingya Times-or uzu. Etolla hoidé ki tuáñra eddin anik gorí kúci goró ya. Like kúa saiyóre. Like gona no foribo, becá hotá. Beci hotá, beci, beci. Tetalla uikká tuikká notuó. Ar duwá, sairgúa, fañsúa zodi héndilla mari mari dhúla dhúla di faredde óile Rohingyar saportor ar zorurot noforé. Bakiyó zará gorór, tarálla cúkuriya, héndilla ari. Toi guraguri ukká gorí kúci lager duniyaiye. Hás gorí baáror duniyaiye zeén goríbo gorók goi, Bormar, Borma ziín asé, NUG government zibá asé, íbaye saport gorédde, yíanor mazé añára edde, eddúrot edde añára zita. Duñri fórai no fari, tarár fúañti góli bolla añárar kissú maincé. Uite untú mitin gorér, ite intú loizai der, ite intú thani der, uite intú militari toiyar gorér, ite intú eén gorér, uite untú eén gorér. Aziya bana hoçé báñga gari ekkán maijjé de wá, duwá sairgúa manúic moillé yó moijjé, hédduror mazé ze saport gorér. Lagatar zodi 2, 4, 10 din, 5 din, 4 din honókkan ham gorédde óile, alhamdulillah, kúci hé zahár goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.